Ubushikiranganje bujejwe inyubako baraherutse gusohora urwandiko ruvuga ibijanye n'ibiciro ku maparcelle yo mu gisagara ca Bujumbura, ko ibiciro biri hagati y'imiliyoni 2 n'imiliyoni 70. Abarundi bamwe bakavuga ko bakiyumvira ko byo bari ibiciro bijanye n'ubuguzi n'ikiguzi c'amaparcelle mu gisagara. Mbega umuco kuri iryo tangazo n'uyuhe? Murakoze. Bijya biciro vy'amaparcelle byafashwe kugira ngo bahe ifatiro ikigo OBR gishobore kuronka ingene gitangisha amatagisi n'amakori avuye mu budandazwa bw'amatongo canke amaparcelle, kubera hari hibonekeje ko Ubushikiranganje bujejwe inyubako baraherutse gusohora urwandiko ruvuga ibijanye n'ibiciro ku maparcelle yo mu gisagara ca Bujumbura, ko ibiciro biri hagati y'imiliyoni 2 n'imiliyoni 70. Abarundi bamwe bakavuga ko bakiyumvira ko byo bari ibiciro bijanye n'ubuguzi n'ikiguzi c'amaparcelle mu gisagara. Mbega umuco kuri iryo tangazo n'uyuhe? Murakoze. Bijya biciro vy'amaparcelle byafashwe kugira ngo bahe ifatiro ikigo OBR gishobore kuronka ingene gitangisha amatagisi n'amakori avuye mu budandazwa bw'amatongo canke amaparcelle, kubera hari hibonekeje ko hariho abagira amasezerano ateye amakenga, aho wasanga berekana ko baguze canke bagurishije amafaranga make cane, bigatuma mu kigega ca leta hinjira uburyo buke. Irya ngingo rero yaje guha urufatiro ikigo OBR kugira ngo ntagire amafaranga aza araca hirya. Ikibazo canje cerekeza ku muvugizi w'ubushikiranganji ubworozi n'ibidukikije n'uburimyi. Harashyizweho itegeko mu mwaka wa 2018 ribuza ibitungwa kuyerera byororerwa mu mpongore. Turavye uno munsi, biva muri ivyo bitungwa nk'inyama, amata, inshato n'ibindi vyarazimvye. Mbega twavuga ko uyu mugambi wo barazanye akarusho? Iyo ugendeye aborozi hirya no hino bakurikije neza iri tegeko, harimwo ibitari bike birata. Barakubwira bati umwimbu w'amata warongerekanye, timogozi kiyerera ku misozi wasanga tutaronka amata, turonka amata make. Bakavuga bati umwavu w'ikirundi warongerekanye, bigaca mbere bidutuma dushobora no kuwukoresha kugira ngo tugwize umwimbu mu ndimiro zacu. Bakavuga bati n'amikoro mu miryango yarongerekanye. Bakavuga abandi bakavuga kandi bati n'ibijanye n'ingwara ibitungwa vyahora ingwara zahora zifata ibitungwa vyiyerereza zaragabanutse nazo nyene. Hanyuma kandi ikindi naco hari ikijanye no kurinda amatati hagati y'aborozi n'abarimyi. Aha rero mfashe kano kanya kugira ngo menyeshe ariko baratwumviza yuko iri tegeko ahubwo bataravyumva rishira mu ngiro kugira ngo bashobore nabo nyene kwiteza imbere muri iki gisata c'ubworozi, kugira ngo baronke umwimbu koko ushimishije. Murakoze. Murakoze. Ariko Claudine, nagire nunganire uwabajije ikibazo. Yavuze ati iri bwirizwa ryarategekanya yuko haca hajaho n'umugambi w'uko ababorozi baca bigisha ingene batera ubwatsi, ariko baranongera ko ati biva muri ibi bitungwa byose byarazimbye, amata, inyama n'ayo mase washaka. Nimba umugambi waragenze neza, ibyo byozimba gute? Ngira ngo murabona yuko sinibaza yuko ibijanye n'ivy'ubworozi byo byatsinze byonyene. Ni ikibazo nibaza ko gihanze ibintu bitandukanye, kandi si ikibazo novuga kiri ngaho iwacu gusa, ni ikibazo novuga muri rusangi ku isi yose. Hari ibintu vyagiye biduga ku mvo zitandukanye. Rero nk'uko nabivuze, uko tubibona ku rubuga twebwe, kandi namwe bimenyesha ko twagira tubahamagara, ahubwo muzoze mushiye ku rubuga namwebwe nyene muganire n'aborozi babisize mu ngiro, bazobabwira ivyo birata bashitseko. Tukiri muri ivyo vy'ubworozi nyene, haravugwa indwara ya suna ibangamiye ibitungwa mu ntara za Cibitoke, Bururi na Kayanza n'ahandi. Twovuga ko mu gihugu hoba harabuze urucanco kugira ngo iyo ndwara ya suna ituzwe? Murakoze. Ego, murakoze cyane. Ego, indwara ya suna hariho uduce tumwe tumwe igize iminsi yibonekezamwo. Aha rero nagira amenyeshe yuko hariho itegeko rijanye no kurwanya indwara ku bitungwa. Rero dufatiye kuri iyi ndwara ya suna, twisunze kandi iryo tegeko, turahamagarira aborozi kumva neza yuko mu karere iyo ndwara yibonekejemwo ko bategerezwa gukora ibishoboka byose kugira ngo uruja n'uruza ku bitungwa ruhagarare. Ikindi naco, mu turere nyene iyo ngwara iba yibonekejemwo, turasaba aborozi kandi yuko aborozi ko bofasha bakirinda kujana ibitungwa ku masoko. Ni ukuvuga yuko uruza n'uruza ku bitungwa bija ku masoko nago nyine ruhagarara kugira ngo dushobore gukinga hakiri kare. Ariko rero mu bushikiranganji bw'uburimyi, ubworozi n'ibidukikije, abahinga bajejwe ivy'ubworozi bari ku kivi, bariko barakurikirana ibijanye n'iyo ngwara kugira ngo habe ingingo zishobora gufatwa mu ntumbero yo kugira ngo iyo ngwara dushobore guhangana nayo. Murakoze.